Sekarang kalau kita keluar rumah, cuacanya itu panas banget. Oleh karena itu, mendingan kalian beli kipas seperti ini kipas dari Kojodok. Ini speednya itu kenceng banget dan sudah ada indikator baterainya seperti ini. Nih, jadi kalau kalian mau naikin seperti ini juga bisa banget. Ataupun mau turunin ini juga sudah bisa banget. Tinggal kalian tekan aja di bagian bawahnya. Dan ini juga anginnya itu kenceng banget. Ini kita coba ya. Tuh anginnya kenceng banget. Dan ini ada talinya juga, cakep banget. Nih, daripada kalian kepanasan, mendingan pakai kipas seperti ini aja. Pengecasannya itu udah Type C dan banyak juga warna-warna lain, warna pink apalagi buat cewek bisa banget.